Bơni kơ abih bang phung adơi ayŏng adơi amai dŏ hmư̆. Hrơi thun blan anai jing hrơi thun blan ta čang, čang kơ Khua ta rai dơ̆ng. Laih ñu tơkeng phrâo, laih rơkâo ƀing ta drông čơkă ñu, amăng abih pran jua ta, abih tơlơi hơdip ta, abih tơlơi kơtang ta, abih tơlơi khăp ƀing ta. Kơnơ̆ng anŭn yơh jing yôm phăn, kơ yua ñu ƀuăn laih, hlơi đaŏ gưt kơ kâo, kâo dŏ tŏng pô anŭn, pô anŭn dŏ tŏng kâo. Anŭn gih hmư̆, mơ̆ jit, mơi tuh hrŏm, tuh mơi, kiăng kơ abih bang adơi ayŏng adơi amai hơ̆k mơak hrŏm hlăm bơyan anai. Mơak bĕ ta, Yêsu truh laih, ta tŭ ñu hăng pran khăp. Abih bang ta rai tŭ Yêsu, adôh pơư pơang kơ ñu, yua kơ ñu khăp kơ ta, yua kơ ñu khăp kơ ta, yua kơ ñu khăp kơ ta. Mơak bĕ ta, pô pơklaih rai, adôh bơni kơ ñu. Tŏm rơngit lŏn kơyâo pơtâo, adôh pơư pơang kơ ñu, ta tŭ ñu hăng pran khăp, ta tŭ ñu hăng pran khăp, ta tŭ ñu hăng pran khăp. Mơak bĕ ta, pô Kristô rai, Ană Adai biă mă. Ñu rai brơi kơ ta dŏ mơak, ñu rai pơkra jơlan ta nao, anŭn yơh ta gưt kơ ñu, anŭn yơh ta gưt kơ ñu, anŭn yơh, anŭn yơh ta gưt kơ ñu. Mlam mơak, mlam rơđah, kơt lông ƀing khul khul yang. Pơư pơang kơ Khua Adai. Anai ñu thâo khăp kơ mơnuih. Ñu brơi tui Ană ñu pô rai dŏ hăng ta, pơklaih ta. Mlam mơak, mlam rơđah, kơt rơnŭk anŭn, thun khul yang, tơlơi sem mơ̆ng yâo ƀing glăk wai bĕ. Laĭ laĭ kơ ƀing anŭn tui anai. Kâo hlâo kâo duh tơ anŭn soh. Huă asơi á. Anăm ôr. Ƀing dih gơ̆ huă mơtam, gơ̆ huă mơtam, đa ƀơ̆ng gĭt gơ̆ či ƀơ̆ng, ih tơ ñu tŏng gơr dih. Tŏng gơr pĕ kông kiăng kơ kŏm. Ih thâo bài anai. Bài anai. Yă. Net đơi. Mơ̆, săp ih thâo bài anai. Thâo. Thâo mơ̆n. Pơang ƀing ta kơ mă adai. Pơang ƀing ta kơ pô đơi mơ̆ng anăn Khua. Kâo anŭn, ih ha ƀai mơ̆ ta. Ih ha ƀai mơ̆ ta. Či laĭ ih tŭng trŭn anai. Hei, anŭn, kơ ta net đơi, net đơi. Pơang ƀing ta kơ mă adai. Pơang ƀing ta kơ pô đơi mơ̆ng anăn Khua. Brông tam, anŭn kơ ñu đah tam. Sa anŭn, anai, pơư pơang. Huă ih. Bài anai kâo khăp mơ̆n. Bài anai kâo khăp mơ̆n, bài anai, samơ̆ kâo pơnăm. Lĕ bài sa anai kâo čang, dua bài anai dŏ ih dŏ. Lĕ bài anai. Kâo čang dua bài anai. Ok. Bài anai. Kâo jing bơnga, či tơlơi pơsir. Kơ lăm mơnơ̆ng pơmă adai, tơlơi gưt kơ kâo, hmâo tơlơi pơtlaih, tơlơi đaŏ kơ kâo, kơ bruă kâo. Anai mă. Hlơi ƀơ̆ng drơi kâo, hlơi ƀơ̆ng drơi kâo, kâo ƀơi pô anŭn, kâo ƀơi pô anŭn. Bài anai, dua bài anai kâo hơmâo pơčah ƀing či hmư̆ lah. Kâo khăp, kâo khăp mơ̆n bài, soi lĕ kâo tŭ. Samơ̆ lĕ bài anai ƀơi, lĕ soi juăt sĕt dua kâo tŭ bài. Bye bye. Djơ̆ anŭn yap kruai ñu, anŭn ñu rơđah yơh. Ñu rơđah ƀiă ƀiă lah. Mơ̆ ri thuốc ngoại. Ơ khul đai triu Ơi Adai, abih bang ƀing ta dŏ čang tơguan kơ Khua rai mơ̆ng glông adai. Hlơi Khua ta? Ta hmâo amĭ ama dơ̆ng ta, ta hmâo ơi yă dơ̆ng ta. Kơnơ̆ng kơ Khua ta Yêsu, ñu rai mơ̆ng glông adai adih, ñu rai jing mơnuih. Tui anŭn ta drông čơkă ñu, ta pơư pơang kơ ñu, kơ yua dah ñu jing ană Ơi Adai Khua ƀing ta. Laih jing Ama ƀing ta mơ̆n, Pô pơtlaih ƀing ta, hăng Pô pơhiam ƀing ta, hăng Pô pơtô pơblang ƀing ta, hăng brơi kơ ta jing ană yang tôm ñu. Mơi bơni kơ gih hrơi mông anai, amăng thun bơyan čang anai, mơi ƀu hơbĭt ôh kơ ană ƀôn sang ta ôh adih. Mơi hơdơr kơ gih gum iâu laĭ kơ mơi, mơi iâu laĭ kơ gih mơ̆n, đah mă ƀing ta mŭt hrŏm amăng pran khăp Khua Yêsu Kristô Ană Ơi Adai. Ơ Khua rai mơ̆ng adai adih, rai dơ̆ng kơ tŭ ƀing mơi mơnuih, rai dơ̆ng kơ mơi pơƀuh brơi pơgiŏng jơnum Kristô. Mơi čang hăng hơ̆t, Ih rai laih hlâo, ƀơi čar Yuđa, jing laih mơnuih pơtlaih lơ̆m djai hăng hơdip dơ̆ng. Ƀing ta ƀing mơi čang sui laih kơnăm tơdang aka ƀu jing pô kơ Yang Ih rai lơ̆m ƀing thŭn blan. Rai pơdah jơlan kơ khul mơi pơtruh pơhŭt pơrơđah tơi, pơgiŏng jơnum Kristô ta mơta.